Tsob no tsob noob tshuaj, kuv qhia rau nej hais tias noob tshuaj zoo mob stroke thiab zoo kem plab, zoo tsam plab los yog mob plab tshaib na. Cov noob tshuaj, tus no hais tias tus ntoo vam kheev, tus tshuaj ntoo vam kheev na. Ces tsob no yog tsob tshuaj es kuv qhia qhia nej hauv huab cua. Ces cov txiv zoo li no, cov taum zoo li no, ces tsob ntoo cov nplooj zoo li no. Ces nws tawg paj daj daj, nws tawg rau paj zoo li no na, ces loj loj siab siab kawg os, loj siab tshaj kuv na. Nws zoo zoo kawg li thiab, loj siab tshaj plaws li. Ib tsob tshuaj noob uas noj qab li ntsis qhov ntoo los tseem qab dua thiab. Ces nws cov taum txiv li no na, nej nrhiav hauv YouTube los Facebook tias niam tais tshuaj ntsuab los yog niam Maiv Yaj Xyooj niam tais tshuaj ntsuab xwb ces yeej pom kuv na, pom kuv nyob no. Ces yog tsob tshuaj no ces tsob tshuaj, hais tias tsob tshuaj kem plab tsam plab, cov noob tshuaj txiv zoo nkaus li no, zoo kawg na. Tus taum zoo li tus taum zoo luaj no xwb na, cov noob nrov ziag xwb os. Tshuaj es mob mob duav nws tus kab tsib mas zoo li no xwb na. Nws zoo no xwb nws tawv tawv kawg li tsis qab zib li na, tsis qab zib li. Tab sis mas nws siab siab puag saum no cov nplooj ntsuab ntsuab xiav xiav li no. Yog tshuaj zoo mob duav, tshuaj zoo tsau cawv haus, mob duav lauj, dim dim zis hmo ntuj lauj, tsev nyuam poob qis lauj, nws tsob kab tsib tshuaj, nws zoo zoo heev kawg li na. Nyob ntawm no kuv cog nej xyoo cog mas zoo zoo, xyoo no kuv tsis tshua xav ywg dej, ces zoo li cog ces rau cov Hmoob qaum teb no peb cog ces lawv tuaj lov tag nrho xwb. Tsob no zoo zoo kawg, kuv tus pog Mej Xiam cog ib tsob pem mas zoo kawg nkaus thiab luaj nkaus li lub laj kab, zoo nkauj kawg li na. Nkaj ntoo na, tshuaj nkaj ntoo os. Tus nkaj ntoo no yog tus tshuaj zoo zoo tu leeg. Tus tu leeg ces muab coj los ua qe noj, rau nqaij noj ua qe noj ces zoo tu leeg na. Ces zoo zoo kawg. Cov tshuaj tub, kuv cov tshuaj tub ces kuv niaj hnub de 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 nplooj tag lawm na, de nplooj tag lawm. Ces lub caij no twb yog lub caij yuav tuag, ces kuv tes muab de nplooj mus ziab tag ces yog tsob tshuaj tub tsob no. Tus paj xya hnub na, paj xya hnub. Tsob paj xya hnub no ces zoo zoo kawg, kuv tsob sab txhim hmab no muab laum tag li lawm. Tus paj xya hnub zoo li no, nws txi cov txiv li no, nej mam coj mus cog ces nws tawg paj no, tsob no tsob dawb na, nws muaj tsob dawb muaj tsob xiav tab sis tsob xiav ces twb zog nplooj tas lawm. Tsob no tsob dawb xwb. Ces nej tus twg pom na, xam yaum tsawb ntug na, cov xam yaum tsawb ntug liab, cov xam yaum tsawb liab yog cov no, zoo kawg nkaus li. Tsob no tsob tshuaj txiv neej muaj zog, tshuaj txiv neej muaj zog na, nws zoo zoo kawg. Kuv cog tau tais no ib tais nyob tod, plaub tais tsib tais nyob qhov no. Cov no ces cog ces twb tsis txaus Hmoob tuaj yuav cov tais tshuaj no pais lawm. Ces zoo zoo kawg li os. Tsob tshuaj zoo mob txeeb zis os, tshuaj mob txeeb zis, mob plaws zis, tso zis tau ntshav, mob txeeb zis nws zoo zoo li no na. Zoo kawg nkaus li thiab. Kuv yuav thaij tus txoob ntug liab tom no qhia rau nej, nej tsis tau paub thiab no. Kuv cov txoob ntug liab na, tso ntawm qhov tshav ntuj no nej thiaj pom. Tsob txoob ntug liab, nws zoo li no na, hauv paus txoob ntug liab na, hauv paus txoob ntug liab. Nej mob txeeb zis los yog nej mob mob duav, ces nej muab coj los tev tsuag tsuag, tev tsuag tsuag ib lub li no, tev tsuag tsuag lub mos mos hauv no ces noj kiag xwb na, noj kiag xwb ces zoo zoo tshuaj rau nej. Tus no tus ib txhia hais tias zab zis ntug hauv paus no na, tab sis kuv ces kuv hu ua tus txoob ntug liab no na. Qhov no hnub ib kuv thiab kuv tus me ntxhais wb nyuam qhuav mus khawb tom teb los tau ib niag tais no, ces ib co kuv twb muab tev cia rau hauv freezer twb yeem cia lawm. Ces nws zoo zoo kawg na mog, mob txeeb zis mob duav mob plawv, tshuaj zoo plawv na. Es kuv qhia qhia li no rau nej kom nej thiaj li paub coj los ua tshuaj mog. Tub koj twb mus lawm, mus ho tuaj na mog. Tsis pais zoo koj. Ces nws zoo zoo kawg li. Ces nej coj mus cog coj mus noj. Tsob ntawm no yog tsob tshuaj hais tias, tshuaj peb hu tias nroj paj dawb los yog nroj ka la mas no yom, ka la mas. Peb hu ka la mas nroj paj dawb nyob Nplog teb ces yog ua nroj nthuav xwb. Hav paj dawb lub caij noj peb caug no yuav tawg, yuav tawg cov paj dawb dawb peb hu nroj paj dawb. Ib txhia hu nroj laj kab dais, ib txhia nroj paj cais no na. Zoo kawg. De cov nplooj no coj los ua noj, nws zoo zoo mob ncauj plab los yog mob plab kem, ncauj plab, muab xyaw rau zib mus ces noj xwb na. Zoo heev li na tus nroj paj cai no. Peb hu ua nroj ka la mas los yog nroj paj dawb, noj tsiab peb caug tawg paj dawb dawb na. Tus no na, nej paub. Tus no hais tias tus tshuaj zoo hlab plawv txhaws no, hlab plawv txhaws. Tshuaj zoo hlab plawv txhaws. Kuv qhia rau nej mas nej tsis paub. Kuv cog mas tso loj siab tsis siab, siab tshaj lub tsev lawm na. Peb tawm neeg. Zoo li no. Kuv tus yawm mas fwj tib si tsam nws ntog tsam nws qaug lawm. Zoo tiag tiag na. Cov paj li paj txhuv ntuj, koj thaij cov paj xyov, cov paj xyov ces paj zoo li paj txhuv ntuj ntag. Zoo li paj txhuv ntuj. Tus kav liab liab thoob plaws no puag saud mas yeej tshuaj zoo plawv, hlab plawv txhaws. Kuv tso rau no nej pom ces nej paub. Ib nrab ces hais tias tsis paub li no na, kuv qhia tsob ntoo los nej hais tias nej tsis paub no na. Ces npaj no nej paub lawm, nej paub lawm ces nej saib kuv tsob ntoo no ces yog tshuaj zoo plawv txhaws. Leej twg ua pa tsis tau los yog plawv txhaws, hlab plawv txhaws, cov twb muaj rau npas tuj lij rau hauv lub plawv lawm los coj los noj, tseem pab tseem ua rau nws lub plawv rov qab muaj zog thiab na mog. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws saib kuv thiab, ho saib ho coj mus ua kuv ua tshuaj kom tau kev txiaj ntsig txais zoo rau nej. Es nej noj qab nyob zoo, nej hu tuaj qhia kuv na. Ua tsaug kuv cov me Hmoob zoo.